Ministru Interiór promete sei demite membru polísia ida ne'ebé envolve iha graduasaun arte marsiál balun iha NTT, Indonézia. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres simu ona relatóriu husi Komandu Jerál PNTL kona-ba membru polísia ida ne'ebé alegadamente envolve iha grupu joven timoroan balun ne'ebé bá tuir graduasaun arte marsiais balun iha NTT, Indonézia, foin lalais ne'e. Ministru Interiór fó ona despaxu ba Komandu Jerál PNTL hodi halo investigasaun kle'an ba membru ne'e, no bainhira rezultadu investigasaun ne'e hatudu iha evidénsia kona-ba envolvimentu membru PNTL ne'e, governu liuhusi Ministériu Interiór sei halo demisaun ba membru PNTL ne'e. Komandu Jerál relata ona i ha'u fó ona instrusoens ba Komandu Jerál para halo investigasaun kle'an. Kuandu nia kulpadu, nia tenke sai. Porque kona-ba arte marsiais ne'e, ita ko'alia tiha ona katak ita desvinkula tiha sira, hasai sira tiha. Nia katak imi sai husi ona arte marsiais. Entaun imi hili, iha opsaun ida de'it imi tenke hili. Ou imi sai membru PNTL, sai husi arte marsiais, ou imi arte marsiais, sai husi polísia. Ida-ne'e ida, ne'ebé ha'u, ida-ne'e oras ida be kontradiz ba sira-nia estatutu rasik. Ne'ebé, ne'e, sé de'it mak kuandu hetan katak sira kontinua envolve iha arte marsiais, kontinua halo atividade marsiais, hakarak ka lakohi, sai husi polísia. Ne'e estatutu ko'alia. Se ó polísia, membru polísia ne'ebé mak atribui ona kompeténsia ba ó, Estadu fiar hela ó atu mai servisu, atu serví Estadu ne'e ho loloos, no atu impoin lei no orden, regras ne'ebé maka iha atu impoin, maka ó maka envolve fali, hakarak ka lakohi, ó tenke hili ó. Sai. Sai para ita hakarak polísia ne'ebé profisionál, polísia ne'ebé servisu duni, tuir regras i tuir ita-nia povu ninia hakarak, i tuir duni estatutu no regras ne'ebé maka jere iha sira-nia, reje iha sira-nia instituisaun laran rasik i nasaun ida-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa kona-ba membru polísia ida ne'ebé alegadamente envolve iha graduasaun arte marsiais balun iha NTT, Indonézia ne'e, hala'o nia knaar iha Servisu Informasaun Intelijénsia. Antes ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha fulan Abríl tinan ne'e, deside hodi kontinua suspende atividade ensinu aprendizajen no prátika grupu arte marsiais to'o loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. João Carlos, GMN.